abo nyini muso bolo abe fehe wajibiya cheka abo wajibiya muso ka baraji min be sorala che be baraji min sorita muso afara bode sorata la ne mami fara e kolangolon ke fe min be ne Allah ta'ala de jenai min be bolaka Allah ta'ala fe chewla o de be bolaka Allah ta'ala fe muso ka o de ato Allah ta'ala ba fo suratul nisa no e muso ka sorai aba fo ayan keme ane ayan muga ane ayan nani akode mami ni e bara nyumanke min zakarin ikira cherew aw unsa wal ma ikira musodew wa huwa mu'min kasri dalimbi Allah ta'ala fa ulaika yadkhuluna aljanna ala qulu de do ajinakum wala yuzlamuna naqira ala tutonya hanne tamoro konona fara fegemani hake otuma ala je ane muso aya bela jere ka ajino kono don aya trife fladila bara nyuman ke ikada Allah subhanahu wa ta'ala hiya ka rajul islamiyana muso abina boche fi hamlil amana dana ya fon tarida ala ya harama de da ay dana ya fendo kalfaima dana ya fe folo o yi yere kunyi iki yere kun ala ya kalfaima dana ya fendo akoloshi ala ya sufe min dima akoloshi ikado ala ka kalfado ala ka dana ya fendo o temene ko fe ala ya sharia min ndama sharia ala ka dana ya fendo aya kalfa choma chomi aya kalma akalfa musoma ambela jele ka sego kala wangado Allah ta'ala bitani nyinga kalfa fennu oto kalfa fennu ne mami nya para ikira chew ikira musoyew ikado ka fo abela jele nye sara kelenye Allah subhanahu wa ta'ala bul ne balba salamu angado Allah ta'ala ayange kelenye fona kira fenye fe min be ne haramade yere dan cogo be jene muso bonyona ola fe be ne haramade dan cogo be jene muso bonyona ola ne haramade tabolo be muso ne chebo onda wal mananya ga lado be jene muso bonyona ola anga do ka fo o dan cogo yai fe ndo be ala yo ke muso ka lafiya kam muso jere be sojoye jere be sokonna labe jere be nasongo bo cere be dumini yere labe ka adima hali tobili min be ne muso ba ke ala ma ke wajibi o sebenenti ala gra ma ke wajibi o sebenenti bali min fora a fora de fika dumini dam iga dumini dam iga ferebo dam amma wanya fe iga dam ala e fem bela jere lafiya musoka fona kra ne lada faralaka anga lada o de ba to anga muso be fino kwani anga lada o de ba to anga muso be tobili kanye nota ka fo sharia ke wajibi anga do ka fo te sharia ko yoroshi ni mbela jere ala ni ke balma muso ye ala ni ke bawye ala ni ke bawye ala ni ke islami muso ye islami ka muso ka lafiya kama nga haro o bela jere temene ko fe na fara ko islami ade be muso degun islami ade be muso do kasola islami ade be muso degun anga do ka fo o jugu ngalo ye min be ne jugu ya do silame don hakilla amani ala fe ala ka famiya nyumandam ne balma islamu anga do islamiya muso ga bonya ayadira aya muso qadira aya korota islamiya ajira ka fo muso nema baye islamiya ajira ka fo muso difen baye ale min de choma abe wajibi anga koloshi abe wajibi anga bonya abe wajibi anga korota ina fo Allah ta'ala ba fo chomina ako lillahi mulku samawat ako kaba kolon mara o yale alatai wala ard du kolon mara fana o yale alatai atigi o yale Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha na kadale alai aka min da ko ke dafenye abo ke dafenye ako yahabu liman yasha uzukura ni kira ce ikira musoye na kade alai aka dendima ka ke musoye ale alaba ke musoye yahabu liman yasha inasa ala ya dabna ne musodi akoda akada ale alai aka dendima ka ke musoye abale ala de bolo den dilani te ma shibolo ne Allah subhanahu wa ta'ala
ni ye muso sɔrɔ ala ka dema do ni ye cɛ sɔrɔ ala ka dima do ni ma yɛrɛ sɔrɔ fiyewu foyi min bali ala fara kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ye a ko ale ala bɛ dɔw denw bɛɛ kɛ muso ye ale ala ka kɛwale do a bɛ dɔw denw bɛɛ lajɛlen kɛ cɛ ye ale ala ka kɛwale do a ko a bɛ dɔw taw ɲaami a bɛ cɛ ni muso ɲaami k'a di dɔw ma a ko n'a ka di ale ala ye ka min yɛrɛ ka bɔrɔkɛ a b'i kɛ bɔrɔkɛ ye foyi tɛ se ka den d'i ma o ye ale Allah ta'ala ka kɛwale ye o de y'a to alakira mantɔ sallallahu alaihi wasallam a sabatila ka bɔ alakira la alakira ko man kana lahu unsa ne ala ye denmuso d'i ma i ma denmuso in ma kɛ sababuya ye k'a fa i ma kɛ maani ye i ma ɲig'a na i ma jɔ a na i m'i den cɛma fisaya ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam o sara ye arijinɛ de ye Allahu ta'ala bolo o de y'a to n'i ye silamɛya ta k'a lajɛ k'a kalanw ta k'a lajɛ k'a taabolo ta k'a lajɛ a ye fɛn bɛɛ lajɛlen de muso ma min b'a to muso a bɛ balo cogo ɲuman na a bɛ balo sigi cogo ɲuman na a bɛ balo lafiya kɔnɔna na hɛrɛ kɔnɔna na tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔma ka jɛ ka bɔ a la a cɛ k'a yɔrɔma jɛ na a fa k'a yɔrɔma jɛ na a denw k'a yɔrɔma jɛ na min b'a to ne muso bɛ lafiya cogo min o de y'a to n'i ye muso ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ silamɛya kɔnɔna na ne muso tora silamɛya kɔfɛ n'a tora silamɛya sariya kɔfɛ a ka ɲɛnamaya a bɛɛ lajɛlen ye lafiya ye a falen bɛ bonya na a falen bɛ ɲɛtaa la kabini don min na a bɛna diɲɛ kɔnɔ fo ka taa bila muso ka dɔn laban na o de y'a to n'i ye denmisɛn fitinin ta k'a lajɛ n'i ye musomanin fitinin ta k'a lajɛ kabini a bɛna diɲɛ kɔnɔ don min silamɛya y'a ɲini an fɛ k'an ka ɲuman kɛ ka taa ma o sabatila muslim kɔnɔna na ka bɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko man ala jariyatain ne ala ye maa min garisɛgɛ denmuso fila ɲuman na ne ala ye garisɛgɛ ala n'i sera ka fila lamɔ ka ɲa fo ka taa se u ka baloga ma k'o ta k'o di cɛw ma silamɛya kɔnɔna na Allah kira ko sallallahu alaihi wasallam jaa yawmal qiyama ko o cɛ in bɛna yawmal qiyama do ka hatain wa huwa ka hatain k'a bina ko nin cogoya ye ko a ne ale ala kira ka arijinɛ k'a ka surun ɲɔgɔn na i n'a fɔ bɔlɔngɔni fila in ka surun ɲɔgɔn na cogo min na ala kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam o cogoya kelen a bɛ hadisa wɛrɛ la ala kira sallallahu alaihi wasallam ne ala ye musomanin saba ne ala y'o d'i ma n'i y'o lamɔ ka ɲa ka sabali